Provedor Saúde Sira e na Saúde Larantoma, foi a Saúde ha foi em Juiz, Rússia, Estados Unidos da América e Estado Texas, ha para on aprovação ba comprimido aborto mais prestão, nebe FDA aprova tiha ona ba tina rua e a loron hito flan abril, ho de produz fila fale ba direito ba aborto e Estados Unidos. This ruling is basically saying the safe. Decisão ne basicamente a tu dehan katak metodo nebe seguro, efetivo liu, nebe recomenda liu makbele hasaitia, ida nebe lamentável. Tan ne buat nebe hau preokupa mag ida nebe bele truka o insa paciente sira halo decisão konaba sira nia saúde. Se sira hili metodo ida nebe ladung efetivo mak efeito sira nebe bot liu, kari sira decidi atu hili procedimento ida nebe diak liu. To choose a procedure instead. Presidente e CEO no Planned Parenthood of Illinois, Jennifer Wells Hateten, sir la coi zui super conservativo ida e a cidade kik, a tobele hal mudança ba regulamento sir nebe existe ona e a tinambarak. Mais pristong no dar comprimido da holuk e a norma medikamentu rua ba aborto medikamentu, nebe usa aborto barak liu metade e Estados Unidos. Estaru barak anuncia ona plano a tu halo armazenamento ba mais pristong, ka medikamentu seluk misopostol. Dr. Gray Hateten, hahu si tempo nebe hetang ona aprovasaun i Estados Unidos, ema milyang lima resin uza ona ai moruk refere, no idane la inklui ema sir nebe uza ai moruk refere i Europa nona saun seluk. Ema barak mos apoia juiz nia desizaun inklui grupo anti-abortu, Estados Unidos sincia nebe lidera husi republika, no membro Congresso Republika hamutuk nenulu resensia hateten asang husi FDA ka aborto kimiku ne for risku serio ba feto no labarik feto.